다 그 유명한 파르마 사람 유네 다 공소 잡든지 차리요래 대인들이 사람 유네 아니 뭐람 소나게게 A więc spotykamy się dzisiaj znowu na naszym specjalnym Menlamie Kagyu, specjalnym przez internet. Chciałbym wystosować powitanie i pozdrowienia do wszystkich turkulamów, przyjaciół, wszystkich mnichów, mniszek, wszystkich osób w klasztorach, wszystkich świeckich, którzy słuchają nas przez internet. Wczoraj rozpocząłem opowieść o życiu Atishi, jego życiu i wyzwoleniu. Niestety nie mamy więcej jak 3 dni podczas tego Menlamu, żeby o tym mówić. Dzisiaj mamy już dzień drugi, jutro trzeci, więc jutro powinienem skończyć to, co zaplanowałem. Nie miałem tak naprawdę zbyt dużo czasu, żeby się przygotować do tych nauk. Byłem bardzo zajęty innymi przygotowaniami i zasadniczo nie ma też za bardzo dużo czasu, żeby w ogóle nauczać. Więc uznałem, że powinienem mówić tylko o najważniejszych punktach z życia Atishi. Mówienie o pełnym jego życiu, pełną opowieść, na to nie ma czasu i byłoby to zbyt trudne. Wczoraj mówiłem o narodzinach Atishi, mówiłem o tym, gdzie to się stało, w jakim czasie, mówiłem o jego rodzinie. Mówiłem też o tym, jak od młodych lat Atisha bardzo dużo studiował, przede wszystkim tantry. Teraz chciałbym powiedzieć o tym, jak Atisha został mnichem. Jak to się stało, że postanowił przyjąć święcenia? Ponieważ na początku, jak wiemy, praktykował Vajrayanę, praktykował tantrę, był joginem. Więc jak to się stało, że przeszedł z tej ścieżki praktyki tantry, przeszedł na ścieżkę mnicha? Kiedy był młody, bardzo dużo praktykował Vajrayany, uzyskał bardzo wiele instrukcji i zasadniczo można powiedzieć, że był biegły w tantrze. I zasadniczo Atisha miał taki pomysł, miał takie zamierzenie, że właśnie dzięki praktyce tantry w jednym życiu osiągnie wyzwolenie. Więc to było jego pierwotne zamierzenie. Chciał się poświęcić praktyce tantry. Ale zaczęły się pojawiać w jego życiu znaki, które mówiły coś innego. Pewnego razu Atisha miał sen, w którym pojawił się Heruka. Na niebie przed nim pojawił się Heruka w tym śnie i tak mu powiedział: synu szlachetnej rodziny, jeżeli będziesz nadal praktykował postępowanie jogina Avadhutipy, to nie zajdziesz nigdzie. Powinieneś przyjąć święcenia mnisie. Jeśli przyjmiesz święcenia mnisie, to w przyszłości będziesz miał wielu uczniów, wielu mnichów, uczniów. Tak było w jednym śnie. W innym śnie pojawił się jeszcze bardziej szczególny znak. Atisha śnił, że w tej wielkiej świątyni pojawił się Bhagavan Shakyamuni, Buddha Shakyamuni, wraz z Sangą, Bikshu, i w tej świątyni siedzieli przy stole. Buddha wraz z uczniami siedzieli przy stole i spożywali obiad, posiłek południowy. Atisha również siedział przy tym stole, siedział na końcu stołu. I kiedy tak siedział przy tym stole, Buddha zobaczył Atishę na końcu stołu, wskazał na niego palcem i powiedział: coś się stało z tą osobą, z tym człowiekiem. Co się stało, że on nie został mnichem? Więc taki miał sen Atisha. I jest to dość niezwykły sen, prawda?
Jeszcze innej nocy pojawił się kolejny sen. W tym śnie Atisha spotkał się z Maitreją. W pewnej świątyni w pewnej świątyni był Maitreja. Maitreja nosił szaty mnisie i siedział w świątyni i Atisha podszedł do Maitrei, na co Maitreja odpowiedział mu: to jest miejsce dla mnichów, dla osób wyświęconych. To nie jest miejsce dla ciebie, bo ty jesteś świeckim gospodarzem, więc nie przychodź tutaj. Więc tego typu sny, tego typu znaki zaczęły się pojawiać i Atisha zaczął sobie myśleć: o, to chyba znaczy, że powinienem przyjąć święcenia. Po pewnym czasie myślał sobie: tak, zdecydowanie powinienem przyjąć święcenia. Wówczas, po pewnym czasie, był pewien Atisha w Nalandzie mieszkał u pewnego człowieka, wynajmował pokój u pewnego człowieka w Nalandzie i ten człowiek bardzo dobrze znał dharmę. W Indiach istniało wtedy bardzo wiele różnych szkół buddyjskich i buddyzm się rozwijał i ten człowiek wiedział, nie tylko znał dobrze dharmę, ale znał również dobrze te wszystkie szkoły i sytuacje. Więc Atisha zapytał go: jest tyle różnych szkół buddyjskich i która według ciebie jest najlepsza dla mnie, w której powinienem przyjąć święcenia? Na to ten człowiek zapytał Atisię: czy zamierzasz nadal praktykować Vajrayanę, czy też zamierzasz ją porzucić? Czy po uzyskaniu święceń przestaniesz praktykować Vajrayanę? Tak zapytał Atisię ten człowiek. Było to bardzo takie, pytanie bardzo... Atisha odpowiedział na to, że tak, że nadal zamierzam praktykować Vajrayanę, nawet jak przyjmę święcenia mnisie. Wówczas ten człowiek powiedział mu: w takim razie powinieneś pójść do szkoły Mahasangika, powinieneś przyjąć święcenia w szkole Mahasangika, jeżeli będziesz nadal praktykował Vajrayanę. I właśnie dlatego, kierując się tą opinią, w wieku 29 lat, Atisha udał się do Bodh Gai, udał się do świątyni Madhya Vihara w Bodh Gai i w tej świątyni przyjął święcenia w wieku 29 lat. Inna historia mówi, że Atisha przyjął święcenia w klasztorze Odantapuri. Więc tak czy inaczej, było to w szkole Mahasangika, w której też było wiele takich podszkół. I konkretnie mistrzem, który udzielił święceń Atishi, był mistrz Buddha Jnana, który z kolei miał związek z Padmasambhavą. Także istnieją kilka historii, kilka wersji istnieje. Mówi się, że ten mistrz Buddha Jnana osiągnął ścieżkę zastosowania. Według innej historii mistrzem, od którego przyjął święcenia, był Shila Rakshita. I również Atisha przyjął imię. I imię, które przyjął, brzmiało Dipankara Shri Jnana. Więc jeśli Dipankara Shri Jnana i ostatnim wyrazem jest Jnana, tak jak mistrz Buddha Jnana, więc
Więc jeśli to był faktycznie mistrz Buddhajnana bądź ktoś, kto należał do tradycji Buddhajnana, to tak czy inaczej ta tradycja mówiła, że każdy, kto przyjmował święcenia w tej linii przekazu, na końcu jego nowego imienia pojawiało się słowo dżniana, więc Dipankara Śri Dżniana, nowe imię Atishi. Dromtenpa pisze tak: pozbywszy się przywiązania do światowych doznań, on porzucił życie królewskie, został mnichem w szkole Mahasangika, modlę się do wielkiego, pełnego chwały Atishi. Tak pisze Dromtonpa. Więc od tej pory Atisha był mnichem i starał się unikać nawet najmniejszych wykroczeń przeciwko Vinai. Był bardzo surowy względem siebie. Przykładem może być to, że Atisha po uzyskaniu święceń nigdy nie jeżeli podano mu jakiś kwiat czy jakiś posiłek, który mógł zjeść, bo jeśli dano mu coś do zjedzenia, co było na przykład kwiat, jakiś jadalny kwiat, który był w doniczce glinianej, Atisha by go nie zjadł, nigdy go nie zjadł. Dlaczego? Dlatego, że taka gliniana doniczka, czy też taki gliniany dzbanek albo gliniany kubek był używany do picia piwa, czyli był naczyniem na piwo. Więc on nie tknąłby niczego, co znajdowało się w naczyniu, które było tradycyjnie używane do picia alkoholu, do picia piwa. Mahasangika była szkołą, która miała bardzo surowe zasady, jeśli chodzi o picie alkoholu i powstrzymywanie się od picia alkoholu jest jednym z takich rdzennych przyrzeczeń, rdzennych ślubowań w tej szkole. Więc Atisha był bardzo surowy wobec siebie również i dlatego nigdy nie zjadł niczego, ani nie wypił niczego z naczynia, glinianego naczynia, nawet jeśli ono było używane do innych celów, ale ponieważ tradycyjnie używano go do przechowywania alkoholu, do picia alkoholu i piwa, dlatego Atisha nigdy by z takiego naczynia nic nie zjadł. Sam Atisha powiedział, że nigdy nie dokonał żadnych wykroczeń, ani nie porzucił swoich ślubowań pratimokkszy. Owszem, pojawiały się drobne wykroczenia, jeśli chodzi o ślubowania bodhisattwy i pojawiły się drobne wykroczenia przeciwko Samaya, ale Atisha natychmiast je wyznawał i nigdy nawet na jeden dzień nie porzucił swoich ślubowań. Jeżeli pojawiło się jakieś drobne wykroczenie, natychmiast je wyznawał i nigdy w związku z tym nie porzucił swoich zasad. Teraz jeszcze, jeśli chodzi o imię Atishi, Atisha znany jest pod kilkoma imionami. Najbardziej powszechne jest właśnie sanskryckie imię Atisha. I to sanskryckie imię Atisha, jeśli przetłumaczymy je, to dosłownie znaczy najwyższy, najwspanialszy albo wybitny. Jednak samo to słowo można wyjaśniać jeszcze na inne sposoby. Można je podzielić na sylaby i wtedy, jeśli podzielimy je na sylabę Atisha, niektórzy mówią, że Ati znaczy najwyższy sposób. Sha pochodzi od Shanti, czyli spokojny, więc Atisha według tego wyjaśnienia znaczy niezwykle spokojny. Jeszcze inaczej, konkretne 3 sylaby A oznacza wielkiego jogina, Ti oznacza wielkiego panditę, a Sha oznacza wielkiego bikszu.
Być może A pochodzi od imienia nauczyciela Atishi, Avududipy, natomiast T od Pandita, a Sia być może pochodzi od Shramanera. Także jest kilka wyjaśnień, skąd wzięło się imię Atisha. Więc różni komentatorzy różnie to tłumaczyli to imię. Mamy też dwie historie o tym, w jaki sposób Atisha uzyskał swoje imię. Według jednej z historii Jangchup-e widział, że Atisha jest wyjątkowy pośród wszystkich panditów. Widział, że odznacza się najwyższą mądrością, wiedzą i współczuciem, że przewyższa pozostałych panditów i również potrafi w wiele jaśniejszy sposób przekazywać nauki i dlatego Jangchup miał nadać mu imię Atisha jako pochwałę. Jeszcze inna historia, jeszcze inne wyjaśnienie pochodzi z historii Kadampów Sakyapy Kunso i według tego wyjaśnienia imię Atisha uzyskał od króla Dharmapali. Również jest to imię, które oznacza kogoś, kto będzie najwyższy, najlepszy, czy też najbardziej światły spośród wszystkich panditów i siddhów. I król Dharmapala miał w ten sposób Atishę postrzegać i zaprosił go do klasztoru Vikramasila i nadał mu to imię, czy też ten tytuł Atisha. Tylko że jeśli chodzi o tę wersję historii, jest jeden drobny problem, bo jeżeli ten król Dharmapala to jest ten słynny król Dharmapala, który pochodził z dynastii Pala, to wtedy jeśli to jest ten sam król, którego znamy jako króla z dynastii Pala, to wtedy nie do końca zgadza się nam okres historii, więc też, mimo że on był królem bardzo znanym i słynnym, ale też różni badacze w różnym momencie sytuują jego rządy. Niemniej jednak ogólnie przyjęte jest, że rządził w VIII wieku, a jeśli tak, to są to inne czasy niż Atisha. Atisha pochodził z X wieku. Atisha to jest X wiek naszej ery, więc nie pasują nam wtedy te okresy historyczne. Taranatha w swojej historii Indii mówi o Atishi, i on wymienia innego króla. On nie twierdzi, że królem, który nadał mu imię, był Dharmapala. On wymienia króla z dynastii Pala, ale podaje inne jego imię. Więc mnie osobiście wydaje się, że bardziej logiczne jest przyjęcie, że imię Atisha nadał mu Jangchup-e, a nie król z dynastii Dharmapala. Jeśli chodzi o Tybet, jeśli chodzi o Tybetańczyków, to najczęściej mówimy o Atishi Gyowo-dzie. Gyowo-dzie to jest słowo tybetańskie i to słowo dzioło, to imię dzioło, to jest dokładnie to samo dzioło, które używamy do określenia dwóch posągów Buddy, które znajdują się w Lhasie. Nazywamy je dzioło. I różnica jest taka, że przy określeniu Atishi dodajemy jeszcze dzie, dzioło-dzie. Według sanskrytu, czy w sanskrycie słowo dzie to jest swami, więc mamy swami w Indiach. I odpowiednikiem tybetańskim do wyrazu swami, czy do tego określenia swami
indyjskich mistrzów jest dzie po tybetańsku. Jeśli chodzi o dzioło, to dosłownie znaczy król albo przywódca, albo też ktoś, kto po prostu jest starszy. I najstarszy syn, albo najstarszy brat po tybetańsku to jest adzio, albo dziodzio, albo dziola. I to dzio pochodzi od tego samego słowa i w tym wypadku oznacza starszy albo najstarszy. I dzioło to jest również, no właśnie, posąg Buddy, który jest odziany w szaty Sambhogakai i w ozdoby Sambhogakai i dlatego w ten sposób określamy dwa posągi Buddy w Lhasie. I tak czy inaczej słowo dzioło jest takim pochwalnym określeniem, które oznacza kogoś, kto jest wyższy ze względu na wiedzę, albo jest ważny czy najważniejszy, bądź jest też po prostu starszy. Jest to słowo pochwalne, jest to słowo, które ewentualnie można też przetłumaczyć jako cenny albo najcenniejszy. I jedynym lamą, którego Tybetańczycy określają jako dziełodzie, jest właśnie Atisha. I myślę, że to pokazuje nam, jak bardzo Tybetańczycy czują się bliscy Atishi i też żywią do niego pewne uczucia, których nie żywią do innych nauczycieli. To, że nadali mu imię dziełodzie, to znaczy, że bardzo mają do niego ogromny szacunek, bardzo cenią go za jego dobroć, są bardzo wdzięczni za jego dobroć. Więc Tybetańczycy nadali mu imię dziełodzie. Kiedy Atisha przyjął święcenia w wieku 29 lat, studiował bardzo dużo tekstów, miał ogromną wiedzę. Więc cieszył się bardzo dużym szacunkiem. Przestudiował bardzo wiele tekstów Mahajany z wieloma guru. Studiował 4 rdzenne nikaje, czyli zbiory sutry Mahasangiki, Theravady, Mahasammaty i Sarvastivady. Opanował też Vinaję, opanował Abhidharmę. I w 4 głównych szkołach buddyzmu tybetańskiego mamy bardzo wiele poglądów. Spośród pierwotnych 18 szkół buddyzmu indyjskiego w czasach Atishi były właśnie te 4, Mahasangika, Theravada, Mahasammata i Sarvastivada, które były największe, najbardziej popularne w czasach Atishi. Wszystkie one miały swoje własne teksty, wszystkie nauczały we właściwy sobie sposób sutr, Vinai i Abhidharmy, a Atisha miał wiarę i ogromny szacunek do wszystkich tych szkół i wszystkich sposobów przekazywania dharmy. Również znał bardzo dobrze praktyki wszystkich tych 4 szkół, bardzo szczegółowo. Wiedział nawet, bardzo dokładnie znał opisy tego, jak na przykład mnisi powinni dawać, czy też trzymać miseczki żebracze. Także to były takie naprawdę już drobne szczegóły, w jaki sposób należy trzymać miseczkę żebraczą i on to wszystko wiedział, on bardzo dobrze to znał. Przestudiował również tekst Wielka Ekspozycja, Traktat Wielkiej Ekspozycji Abhidharma Mahavibhasha Shastra. Tekst, który mamy również w języku chińskim, liczący sobie 800, a według innych źródeł 300 tomów, w każdym razie bardzo obszerny, wieloset tomowy tekst napisany przez Arhata Upaguptę. Atisha przestudiował ten tekst i uczył się go. Jest to tekst, który jest właściwie tekstem bazowym dla wszystkich tych 4 indyjskich szkół i Atisha uczył się go z Dharma Rakshitą. To był nauczyciel, który przekazał mu nauki do
Abhidharma Mahavibhasha Siastry w klasztorze Odantapuri. Mówi się, że żeby dobrze poznać ten tekst, potrzeba 12 lat studiów. Mówi się też, że Atisha był na tyle pilny, że wystarczyło mu 7. I kiedy studiował ten tekst, wielką ekspozycję, przez 6 dni w tygodniu poświęcał na studiowanie z Dharmarakshitą, a 7 dnia, czyli 6 dni studiował non-stop, natomiast 7 dnia opuszczał klasztor. I wychodził poza klasztor, poza granicę klasztoru wychodził. Po 6 dniach, 7 dnia wychodził. Dlaczego? Dlatego, że według tajemnej mantry, nauki tajemnej mantry mówią, że uczniowie nie powinni spędzać całego czasu swojego ze śrawakami. Dlatego Atisha nie chciał dokonać tego wykroczenia i nie chciał spędzić całego tygodnia non-stop ze śrawakami i dlatego opuszczał klasztor na 1 dzień, 7 dnia. Atisha studiował z bardzo wieloma nauczycielami. Było kilku głównych, ale studiował z bardzo wieloma i żeby uzyskać nauki, podróżował dużo. I udawał się do centralnych Indii, ale też przepływał przez ocean 3-krotnie. Udawał się na Sumatrę, udawał się na Ceylon. Wiele miejsc. I tak jak to wiemy z historii innych mistrzów, również on musiał pokonać przy tym bardzo wiele trudności i przeszkód. Takie podróże w tamtych czasach były bardzo długie i bardzo niebezpieczne. Według wielu różnych wersji Atisha miał aż 157 nauczycieli. Według jeszcze innych miał 30. Czyli najwyższa liczba, jaką podają teksty, to 157 guru, najmniejsza to 30, więc gdzieś pomiędzy jest ta liczba właściwa, ilu nauczycieli faktycznie miał Atisha, ale pośród tych wszystkich guru 3 było wyjątkowych, ponieważ tych 3 guru przede wszystkim nauczało go bodhicitty. I tych 3 lamów, czy też tych 3 guru, którzy nauczali go bodhicitty i którzy w związku z tym byli uważani za najważniejszych dla niego, Lama Sumbuddha Karagare Shivina, Lama Dhammarakshita. Ci 3 guru, najważniejsi 3 guru Atishi to Dharmarakshita, Maitri Yogi oraz guru Suvarnadvipa Dharmakirti. Więc chciałbym teraz powiedzieć parę słów o każdym z tych 3. Pierwszy z nich to Dharmarakshita. Ustne przekazy mówią o takiej historii związanej z Dharmarakshitą, że pewnego razu pojawił się człowiek, który bardzo poważnie zachorował i ten człowiek, żeby móc się wyleczyć, potrzebował ludzkiego mięsa i krwi jako lekarstwa. Dharmarakshita usłyszał o tym i bez żadnego wahania odciął kawałek własnego ciała i dał ten kawałek ciała temu człowiekowi, własnego ciała. Kiedy my słyszymy o takiej historii, to jest to naprawdę coś niezwykłego. Jest nam bardzo trudno uwierzyć, że coś takiego można zrobić i byłoby to bardzo trudne. Więc guru Dharmarakshita nie tylko ćwiczył swój umysł w wymianie siebie na innych, ale faktycznie potrafił to zrobić w taki bardzo fizyczny sposób, oddać komuś swoje ciało i krew. Jest to bardzo wysoki poziom praktyki bodhicitty. Drugi guru nazywał się Maitri Yogi i również z nim związane są historie, które pojawiają się w przekazach ustnych. Pewnego razu był człowiek, który bił psa i bił tego psa żelaznym prętem. Bardzo mocno bił psa i guru Maitri Yogi to zobaczył. Kiedy to zobaczył, natychmiast pojawiło się w nim ogromne współczucie dla cierpienia tego psa i postanowił
wziąć to cierpienie psa na siebie, na swoje własne ciało. I nie tylko, że czuł to, co czuł ten pies, nie tylko czuł ból, tylko czuł chorobę, ale również faktycznie, fizycznie na jego ciele pojawiły się pręgi od uderzenia prętu. Ogromne pręgi na jego ciele i z tych pręg, z tych śladów po uderzeniu zaczęła sączyć się ropa. Więc to też jest przykład takiej historii, kiedy guru w faktyczny, praktyczny, namacalny sposób wziął na siebie czyjeś cierpienie i był to ogromny, bardzo wysoki poziom praktyki miłości i współczucia. Nie jest to coś, co może zrobić zwyczajny człowiek, ani nawet zwyczajny, praktykujący trening umysłu, ale jest to cecha, która jest bardzo szczególna. Ostatni z tych najważniejszych mistrzów to Suvarna Dwipa, po tybetańsku Serlingpa. Mówi się, że był ucieleśnieniem bodhicitty. Można powiedzieć, że był żyjącą, chodzącą bodhicittą. I sam w sobie był bodhicittą, guru Suvarna Dwipa. Więc chodzi o to, że guru Suvarna Dwipa i bodhicitta to nie były dwie odrębne koncepcje, to było jedno. I to też dlatego tak mówimy, że wiemy o tym, że poziom jego urzeczywistnienia i praktyki bodhicitty był nieprawdopodobnie wysoki. Współczucie, miłość był niezwykle, poziom współczucia, miłości bodhicitty był niezwykle wysoki. I ze wszystkich guru właśnie do niego Atisha miał największy szacunek i odczuwał z nim największy związek. I Atisha też miał taki jakby relikwiarz, jakby taką stupę z srebrnym parasolem i Atisha nie robił takiego relikwiarza, czy nie ofiarował takiego relikwiarza żadnym innym mistrzom, jedynie Suvarna Dwipie. Również nie dokonywał miesięcznych ceremonii ofiarowania darów innym guru, a jedynie Suvarna Dwipie. To jest taka tybetańska tradycja dzisiaj, że pamięta się rocznicę odejścia guru w parinirwanę i w ten sposób również I mówi się, że ta tradycja właśnie tego pamiętania o rocznicach odejścia guru w parinirwanę wzięła się z czasów Atishi, że to Atisha właśnie ofiarując szczególne dary Suvarna Dwipie stworzył tę tradycję. Kiedy słyszał imiona innych swoich guru, to składał dłonie przy sercu, ale kiedy słyszał imię Suvarna Dwipy, wówczas składał dłonie na szczycie głowy. Kiedy słyszał o innych guru, łzy nie napływały mu do oczu, ale kiedy wspominał Suvarna Dwipę, natychmiast zaczynał płakać i nie mógł się powstrzymać. Więc chociaż Atisha miał bardzo wielu guru, zapytano go, dlaczego w tak szczególny sposób odnosiłeś się do Suvarna Dwipy, dlaczego to dla niego masz tak ogromny szacunek. Atisha odpowiedział na to: tak, miałem bardzo wielu guru, ale pośród nich trudno jest mi powiedzieć, że jeden jest gorszy, czy lepszy, czy ich właściwości są w jakiś sposób inne. Oni wszyscy mieli ogromnie bardzo wysokie właściwości, bardzo dobre właściwości. Nie można ich porównywać. Ale dlaczego mam tak silne oddanie dla Suvarna Dwipy? Nie dlatego, że to
że była jakaś różnica między nim a innymi guru, jeśli chodzi o właściwości, tylko dlatego, że on okazał mi najwięcej dobroci, najwięcej życzliwości. Więc go zapytano, w jaki sposób okazał ci tak wielką życzliwość, tak dużą dobroć. Jeśli chodzi o moje właściwości, odparł na to Atisha, nie mogę powiedzieć o nich zbyt wiele, chociaż mogę powiedzieć, że mój umysł jest w pełni dobry. Że mój umysł jest dobry, mam dobroć w moim umyśle i ta dobroć w moim umyśle pochodzi właśnie od Suvarnadvipy. To dzięki jego życzliwości mój umysł ma tę właściwość. Gdyby nie Suvarnadvipa, to nigdy, przenigdy nie miałbym bodhicitty, nie potrafiłbym praktykować bodhicitty, wymiany siebie na innych. To dzięki Suvarnadvipie mam tę praktykę. Suvarnadvipa to jest w ogóle słowo, które oznacza miejsce. Jest to nazwa wyspy, którą dzisiaj określamy jako Sumatra. I Sumatra należy do Indonezji. Dawniej określano ją jako Suvarnadvipa. Jest to ogromna wyspa i jest to ogromna wyspa, która dzisiaj należy do Indonezji i w tym okresie, czyli to według według tego, jak my określamy różne epoki, było to średniowiecze, wówczas nazywano Sumatrę Suvarnadvipą. Dwipa znaczy wyspa. I dosłownie to słowo Suvarnadvipa znaczy wyspa, złota wyspa albo wyspa ze złota. Dzisiaj już nie używamy nazwy Suvarnadvipa, a dzisiaj się mówi Sumatra. To jest, stąd pochodzi to słowo. I w 671 roku prawdopodobnie Yi Qing, tłumacz chiński z dynastii Tang, z okresu dynastii Tang, udał się na tą wyspę 2 razy i spędził tam ponad 2 lata, łącznie pośród tych 2 wizyt. I Suvarnadvipa mieszkał na tej wyspie, dlatego nazwano go właśnie od nazwy wyspy Suvarnadvipa. W ogóle i według jednej z wersji był nawet królem na tej wyspie. A na pewno był guru, a być może był również królem. I dlatego znamy go jako Suvarnadvipa, tak jak nazwa wyspy. Ponieważ nie mamy czasu teraz, to nie będę mówił więcej o jego życiu, o tym, kim był Suvarnadvipa, ale jeśli w przyszłości będzie taka sposobność, to opowiem chętnie o Suvarnadvipie. Więc Atisha miał bardzo wielu guru, zarówno z Mahajany, jak i przede wszystkim z środkowej ścieżki i ze szkoły Tylko Umysł. Jeżeli popatrzymy szczegółowo na historię życia i wyzwolenia Atishi, to przede wszystkim skupiał się on na naukach, które uzyskał od Suvarnadvipy i połączył nauki i praktykę środkowej ścieżki i z praktykami rozległego postępowania, które uzyskał od swoich nauczycieli. I ten sposób połączenie nauk środkowej ścieżki, poglądu środkowej ścieżki oraz praktyki tylko umysłu, praktyki rozległego postępowania, to połączenie jest typowe dla Atishi i było bardzo popularne, było bardzo wpływowe w późniejszym rozwoju buddyzmu tybetańskiego.
Atisha był bardzo znany i jego wiedza, jego osiągnięcia były powszechnie znane i dlatego został według historii Dharmy w Indiach, według historii Dharmy w Indiach Taranathy został opatem klasztoru Vikramashila, a także Odantapuri. Atisha miał bardzo dobry charakter, bardzo dobrze wszystkich ludzi również traktował, był bardzo życzliwy wobec wszystkich. Studiował dharmę według bardzo wielu szkół i starał się, żeby te nauki były w harmonii między sobą. Był takim guru, który był czczony jako, w tamtym czasie w Indiach był guru czczonym jako guru, który, można powiedzieć, patronuje wszystkim szkołom. Nie mamy czasu, żeby bardzo szczegółowo o tym powiedzieć, ale chciałbym teraz przejść raczej do tego, do okresu, kiedy Atisha został zaproszony do Tybetu. 다挺长的民众啊，那么야가 밴드의 별에 대해 świajnanja. Oczywiście taka podróż do Tybetu z Indii, czyli jeśli ktoś chciałby sprowadzić indyjskich panditów do Tybetu, albo gdyby po prostu chciał ktoś przybyć do Tybetu w odwiedziny, albo odwrotnie, Tybetańczycy, którzy chcieli z Tybetu udać się do Indii na studia, było to niezwykle wielkie przedsięwzięcie, bardzo trudne, było pełne przeszkód. I jeśli chodzi o Atisha, tak jak powiedzieliśmy, był bardzo słynny, był niezwykle ważny, był bardzo wpływową osobą, był opatem i dlatego on nie mógł tak po prostu sobie pójść do Tybetu, zostawić Indii. Był jedną z najważniejszych osób w Indiach, w indyjskim buddyzmie i gdy był zaproszony do Tybetu, nie mógł tak po prostu sobie natychmiast wszystko rzucić i tam się udać. Więc dlaczego, po pierwsze, dlaczego zaproszono Atishę do Tybetu, a po drugie, dlaczego Atisha zdecydował się to zaproszenie przyjąć? Jakie były przyczyny i warunki tego, że to się tak stało, że tak się stało? Więc po pierwsze powinniśmy chwilkę porozmawiać o sytuacji buddyzmu w samym Tybecie w tamtym czasie. W VII wieku naszej ery rozpoczął się, to były czasy tybetańskiego króla Songtsena Gampo. Wtedy rozpoczął się okres szerzenia buddyzmu w Tybecie. I znowu oczywiście, ponieważ jest to historia bardzo dawna, mamy różne relacje na ten temat w różnych źródłach, ale zasadniczo zgadzamy się, że czasy króla Songtsena Gampo w VII wieku to jest początek szerzenia się buddyzmu w Tybecie. Natomiast za jednego z kolejnych królów, króla Trisonga Decena, to szerzenie było bardzo intensywne i buddyzm rzeczywiście, można powiedzieć, zakorzenił się wtedy w Tybecie. Ale w 841 roku pojawił się taki król, Dharma Udom Sen, który powszechnie jest znany jako Langdharma i on był przeciwnikiem buddyzmu. Dharma Udom Sen to jest faktycznie jego imię, Langdharma to jest jego przydomek. I w roku 841, to był czwarty kolejny, że jakby 4 generacje po Trisongu Decenie, ten król w 841 zabronił budowania kolejnych klasztorów, był przeciwnikiem buddyzmu. W 844 w ogóle postanowił zniszczyć buddyzm, wykorzenić go i jakieś 50 lat później, w latach 90. IX wieku, urodził się człowiek o imieniu Lachen Gong Rapsel. I ten człowiek, Lachen Gong Rapsel, który urodził się 50 lat po czasach króla Langdharmy i on propagował Vinaję, on propagował nauki Vinai, linię przekazu Vinai, miał uczniów i jego uczniowie mieli kolejnych uczniów, którzy zaczęli odnawiać klasztory, zaczęli na powrót odtwarzać sangę i klasztory w centralnym Tybecie i
얘네 신이 지금 땜봐 깨르도 타야를 지금 고 소리 말해. 제가 가르라고 그랬으나 I więc ten człowiek, jeszcze raz, który propagował Vinaję, urodził się 50 lat po Langdarmie i od niego wzięli się kolejni uczniowie i ich uczniowie, którzy zaczęli odtwarzać klasztory w centralnym Tybecie, więc możemy powiedzieć, że między zniszczeniem buddyzmu przez Langdarmę w Tybecie, a odtworzeniem Sangi w centralnym Tybecie, to jest około 100 albo trochę ponad 100 lat. Oczywiście to jest historia bardzo ciekawa i moglibyśmy dużo o tym mówić, ale to nie dzisiaj. Chodzi jednak o to, że dzięki temu człowiekowi Lacien Gong Rapser, który miał na imię Lacien Gong Rapser i jego uczniom, nauki zaczęły się znowu szerzyć. Zaczęły się szerzyć po tak zwanym niższym Tybecie. To jest region, który odpowiada wschodniemu Tybetowi, Amdo i Kham tam się znajdują, ale również w zachodnim Tybecie, w okręgu Gari nauki zaczęły się odradzać. I jeśli mówimy o regionie Ngari, czyli tym zachodnim Tybecie, to musimy powiedzieć o takim człowieku, który nazywał się Lhama i on miał bratanków, czy też siostrzeńców. Sam król Langdarma, ten ostatni król, który buddyzm starał się wykorzenić, miał dwóch synów. Jeden miał na imię Sung, drugi Yumten. Między nimi, być może miał więcej synów, ale ci dwaj, między nimi pojawił się ogromny konflikt, ponieważ walczyli ze sobą o ziemię, walczyli o władzę królewską i prawdopodobnie pod koniec IX wieku, właśnie przez to, że oni walczyli między sobą, Tybet podzielił się na bardzo wiele małych ziem, małych królestw. I po tym rozdziale, po tym podziale Tybetu, po tym podziale Tybetu potomkowie Jumtena, jednego z tych synów Langdarmy, nadal pałali nienawiścią do potomków Isunga. Jeden z siostrzeńców, czy też bratanków Usunga, Deni Magun, uciekł przed tymi prześladowaniami, tą nienawiścią i osiadł w regionie, który znamy jako Xiangxiung. To jest właśnie dzisiejsze Ngari, czyli zachodni Tybet, i on został królem w tym regionie. Nauczony tym, co się stało z jego przodkami, sam miał 3 synów i postanowił postanowił zapobiec konfliktom i postanowił po prostu podzielić region Ngari na 3 części i każdemu z tych synów dał po jednej części. I dzisiaj od tej pory mówimy o 3 regionach Ngari. Przed tym właśnie czasem, przed tym podziałem nie ma tych 3 regionów Ngari. To się zaczęło wtedy. I to jest taka dygresja, ale chciałem o tym powiedzieć. Czasem mówimy o tych 3 regionach Ngari, 3 regionach zachodniego Tybetu. W tybetańskiej historii Tybet ogólnie dzielimy na 3 regiony. I czasami niektórzy uważają, że ten potrójny podział Tybetu na 3 wielkie prowincje, to pierwotnie chodziło tak naprawdę o samą Ngari tylko i o zachodni Tybet i 3 regiony Ngari. Tybetańskie kroniki mówią, że Tybet centralny jest uważany za jednolitą jedną część, jedną prowincję czy jeden kraj. Ale jednocześnie mamy też kroniki mówiące o tym podziale Ngari na 3 odrębne jeszcze regiony.
No tak czy inaczej, te trzy regiony zostały podzielone między trzech synów i jeden z tych synów, drugi syn, nazywał się Tashi-de-gun, czyli średni syn. On otrzymał teren, który nazywamy Purang. I tam, w tym regionie rozpoczęła się dynastia Guge. Więc ta dynastia rozpoczęła się w 965 roku naszej ery. Założył ją najstarszy syn Tashi-de-guna, nazywał się Son-nge i on został królem. Właściwie można powiedzieć, że on był drugim królem już dynastii Guge. Kiedy on osiągnął wiek dorosły, został mnichem. Dostał imię Lhama Yeshe. Więc król został lamą. Nazwano go Lha-lama. Lha znaczy bóstwo, więc to był najwyższy lama. Lha-lama. I on, ponieważ kiedyś był królem, a potem został mnichem, uzyskał imię Lha-lama, czyli boski lama. On również miał dwóch synów i ci dwaj synowie również zostali mnichami. Więc wszyscy oni, ojciec i ci synowie, mieli bardzo silną wiarę i oddanie prawdziwej dharmie. Wszyscy byli mnichami. Więc Lha-lama Yeshe miał bardzo duży wpływ na historię Tybetu. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze miał on przekaz ślubowań tak zwanych trzech palów i to jest część tak zwanej górnego przekazu dharmy. Tutaj chodzi o geografię, o ten górny Tybet właśnie, czyli zachodni Tybet. Po drugie, on zaprosił Atisię właśnie do Tybetu. To jest drugi powód, dla którego jest tak bardzo wpływową osobą. A po trzecie, był sponsorem bardzo wielu tłumaczy. On zarządził tłumaczenie wielu tekstów, między innymi wielki tłumacz Rinchen Sangpo, czyli Losala Rinchen Sangpo, był pod patronatem króla Lama Yeshe. Jedna z historii mówi, że Lama Yeshe, żeby zaprosić Atisię, potrzebował złota i w poszukiwaniu tego złota udał się do królestwa Garlok, gdzie został schwytany i uwięziony przez króla Garlok. I Yeshe miał siostrzeńca, czy też bratanka, nazywał się on Jiangqiu, który udał się w poszukiwaniu złota po to, żeby wykupić Yeshe z więzienia, ale i tak Yeshe nie został uwolniony i ostatecznie w tym Garloku, w tym królestwie Garlok został zamordowany. Ale znowu mamy bardzo wiele wersji historii Tybetu i według innej wersji Guge Pandity Ngawanga Drakpy, który napisał historię Guge, ta pierwsza wersja być może pochodzi od Lamy Tsongkapy. Według drugiej wersji historii Guge, opartej na starych rękopisach z Ngari Toling i biografii Lha-lamy Yeshe, według tej drugiej historii, która mówi o historii dynastii Guge, Lha-lama Yeshe, nawet kiedy był bardzo stary, udawał się do Toling o lasce i tam robił korę. Mówi się w tej drugiej wersji, że w czasie, kiedy był już stary, w tym mieście, w tym regionie Toling, postanowił pozostać na bardzo takim surowym odosobnieniu, 3-letnim odosobnieniu i tam na tym odosobnieniu w czasie tego 3-letniego odosobnienia w Tolingu zmarł. Także nie został ani uwięziony, ani zamordowany przez króla Garloku, tylko według tej historii zmarł na 3-letnim odosobnieniu i zdarzyło się to w roku ziemnej owcy. Więc to jest według
według innego rękopisu. Jest też rękopis biografii Atishi z XII wieku, Historia guru i linii przekazu, taki ma tytuł. I ten rękopis z XII wieku, około XII wieku mówi, że bratanek czy też siostrzeniec Ha Lamy Jesie o imieniu Lahade 라딜라 부 어디서야죠? 어디서야도 고베 시가 주부시라 예듯이 마갸를 가보시라. Więc być może był to bratanek, siostrzeniec, być może był to wnuk, ponieważ po tybetańsku to jest jedno i to samo słowo. Nazywał się Lahade i on był bardzo agresywny, miał bardzo taką trudną naturę, był porywczy bardzo. I on doprowadził do wojny z królem Dak. Z królem Dak w regionie Mangyur. Więc on doprowadził do wojny w Górnym Ngari i ta wojna się rozlała na dalsze tereny, na teren Drusia i na inne tereny, które dzisiaj należą do Pakistanu i zamieszkują je ludzie Baltii. I w tym regionie, który dzisiaj prawdopodobnie należy do Pakistanu, jest miejsce Drusia. Tam ta wojna, którą ten Hade, ten bratanek czy wnuk wywołał, rozlała się aż tam. I król z tego regionu Drusia postanowił go bardzo surowo ukarać. Złapał go, uwięził go i jego młodszy brat właśnie Jangciub i drugi brat Siła zebrali okup, żeby go wykupić. Znowu było to złoto, ale ponieważ to złoto nie przybyło natychmiast, więc ten król tak czy inaczej utknął w tym więzieniu. Ostatecznie mówi się, że uciekł z więzienia, ale i tak zmarł, ponieważ został otruty, być może został postrzelony przez zatrutą strzałę i w miejscu Siulkar zmarł. Jest to dość skomplikowana historia rodów z zachodniego Tybetu i musimy znowu porównać kilka różnych tekstów, żeby wyrobić sobie opinię, która z tych historii jest najbardziej prawdopodobna. Czy Halama Jesie był rzeczywiście uwięziony przez króla Garloku, czy też nie? I jest taka książka, współczesna książka, ma ona tytuł Strzała i po angielsku Arrow and Power, strzały i moc, strzały i siła. Napisana współcześnie książka, która stara się również przeanalizować tę historię. I autor tej książki właśnie stara się udowodnić, czy Halama Jesie był rzeczywiście zamordowany, czy zmarł w Garloku, czy też nie. Więc musimy się nad tym zastanowić. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze nauki.